Thok dun ɛmɔ mi salim salim. Da̱ŋ ŋa̱n ŋa̱th kui̱c cɛ rɔ jek ciɛ ri nyɛ. Ci Kuoth ɛ tekɛ gua̱a̱dɛ thɛ mi cɛ ba̱ny jɔl. Kɛ liɛŋ jɔth tu la puɔ̱nydä pälä. La tɛ lɔcdä la gɛ wi̱dä. Kɛ Kuoth ɛ kämɛ. Deda. Malɛ. Kä ŋu lɛt kä? Ŋu lɛt kä? Goro goro diɛ kam number goro. Ɛn puɔ̱nydä number kam ni di. Cɛn di kam di ko jal kɛ war jɛ to cɛn di kam. Deda malɛ nya kuna. War ku wä kɛ jɛ no. Kɔn ŋa ma muni ku jɛ gua, ha? Jɛn kɛ ben ci ni alɔŋ guru. Ŋa? Ɛŋu? Jɛn. Muni ku bi ma nuŋ yɛn ka su. Ci kɔn di ruac. Duɔr yɛn gat Gambɛl mi ci kac wi̱i̱dun yɛn lo̱ŋ ram cia nɛn kɛ bia bä mi ci yɔ̱ŋ. Ci kɔn gat Gambɛl kɛ bä nɛn ni kultu. Ar yɛn miet pi̱i̱ dee ni. Ɛ tet du ka bä, sek luaydɛ waŋdu nɛn, an thil i̱ pärɛ luaydɛ.